Kardom, don marli. Neli pini kaningjeji pu alam abangke, non het jong lake Bokolia mate Volongkom Aji along Karbi akhei aphan mate Karbipi aphan han kachojor lapen inut keche aso pusi pu. La han kachojor Karbipi aphan mate ili Karbi akhei aphan han ta mevar pilap pusi pu. Lasi aning ta kethi lapen ahan ta mevar pilaplo lapen langdamlo pulote ilitum Karbi Anglong ke jok ta me chinilo, non ke keche kebi aso do. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum abangke keche kebi aso do pu chini hur aphi sitame ilitum abangke beha bepar tame keklem ajakong pidet lang non pu anta. Lapen Karbi Anglong ke ilitum kedo barim adim lo, alongle phelang lo. Ilitum ke bihek thek pen si daksi emahang kethek lapen ipo ipai tame daksi kedo, iphi iphu lapen phisar phusar tame ladaksi kedo barim adim lo. Lasi keche kebi atum non het kevang beha bepar keklem amen pen Karbi Anglong vangsi nangdo thiplo lapen non abangke ilitum alongle phelang adim alongsi alanglitum abangke ili Karbi aphan nangkelang silet mate beha bepar tame choklemdun longle, te lasonsi mandetlo. Lasi laso alam karjulong pen neli tame ning dukpiklo. Lasi lason ilitum kedo barim akhei aphan mate ilitum longri along lason keche kebi aso atum abang Karbipi atum aphan puno mate Karbi akhei aphan anke nangpalang seret longledet nangji lapen ilitum si ladak ke kachari kachalom nangji adim. Athema ilitum aphan ke Sixth Schedule aron ateng pensi ilitum aphan nangpilo lapen Autonomous Council mate Karbi Anglong Autonomous Council tame ilitum aphan hoklo 1952 aningkan pen. Lasi ladak ke ilitum Karbi Anglong ke tribal area pen apotsi ladak ke Sixth Schedule aron ateng si dak ke chari longji. Lasi Sixth Schedule aron pen langdamlo pulote lahai keche kebi atum abangke beha bepar keklem longji ke aphi alam lo. Ladak ke vote tame jok longle. La-an ajakong dolo ilitum Karbi Anglong aphan ke. Sitame chethan damlote politics alam le damrokpo. Seta neli pini abangke politics abangke ningje damdetlo. Karbipi mate nimarli atum han kachojor along inut keche kebi aso han tovar pilap lapen aning kethi pensi alang han tame pangjar pilap pusi arjulonglo lapen a video tame theklonglo. Lasi ne tame ning kejangje pen ning ke-oi pen lo laso a video theklok pen. Ilitum akhei sitame non ke beha bepar keklem tame thekbomlo lapen chanbomlo. Lapen ilitum Karbi akhei sitame non ke nangchanbomlo. Lasi kereng nangji aphan pulote ajat abeha bepar tame klem nangji. Lasi alangli mate Karbipi lo lapen nimarli atum han kejor along sitame inut keche abang han pangjar pilap lapen aning kethi pensi dak ke han jor longle pu abangke ning dukpiklo. Keche aso akulat athengno si Karbipi abang mate netum han kejor pusi pu. Lasi han kejor pusitame alanglitum abangke itum Karbi Anglong dodunkok si la-an nangcheplang hai. Inut keche adokan athengno le nimarli atum han jordun pusitame alangli lam sam pensi pu nangpo lapen aning kethi pen pupidet nangpo lapen han tame pangjar pupidet nangpo. Non ke langdamlo pulote ilitum akhei aphan ke nangkelang si asonsi mandetlo lapen ilitum ke bihek thek pen Karbi Anglong si emahang kethek lapen kedo adim. Lasi non het het alangtum kevang pen ladak nangcheplang ta abret pulote ilitum akhei tame alanglitum akengri si dokok asonpo. Lasi non abang ke alang keche aso dokan abang hapi check nangpo. Lapen trading license tame keche kebi aphan ke pipidet nangpo. Aron ateng pulote Karbi Anglong ke tribal area pen apot keche kebi aso atum mate non tribal atum anke beha bepar tame klem longle lapen vote tame jok longle. La nimarli mate Karbipi aphan keche aso atum han pangjar pilap lapen kangchek aphuthak si neli pini ke masap sobe tame video tame selamlo. Lasi mo non aphi tame ilitum akhei aphan keche kebi aso atum nangpalang rap longledet nangji lapen kether kehap tame pavedet nangji. Lasi jongsi dokoklo pulote ilitum Karbi Anglong arat tame thurpak nangpo, akula tame ingham chek nangpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum tame kechokche aphan pulote keche kebi aso aphan ke phlungphit nangpo lapen trading license tame pipedet nangpo. Lasi neli pini kaningje pu alam abangke keche kebi aso dukan abang mate kulat abang inghap chek nangpo lapen laso kulat abangke permanently si pavedet nangpo mate inghap ver nangpo. Neli pini kaningje pu alam abangke la-an lo. Lasi mo akaprek a-video along le ingkoi tong thunang. Kardom.